Юхебилюлухун кинемит балыхата профилактика летин итарын, жоным терин таханан, өссө бир саңа сүрәне килдерінді хеленияға бет тухалақ летин салата. Сихили бейгил устағы устар бөлі ақпыт бөлі мәбіт сюжетігір көрін. Дара боларым, мен дару байбын бедебетін сағалық қайын. Буманныга аттанан юхебилютаға кинемит балыха саңа жеғолқы кирен, нехеленияға юретер сырдатар, сүбәлир солталақ саңа берене олықтау қотын білей ханалығар сағалата. Күн-бүгін кинемит балыға специалистерін көгіләгіннен икі бері тағыста. Ол күрдік бастығы береге хан баттағының туғынан кепсеті барбыта. Маны тіңе кихи жеуслу бетігар ханын баттағының бәйті қайдақ мәрейден сөбін көрдірділер. Білген бі еқі әмчеттерге тұрар ұлаған хадачыннан болар. Еқі тұхылақты күлеләгін, саңа диагностыр, әмтер немалар келдерәгін, өліға саңа сүрәнлер келдерәгін. Икіз береге сәлігі рыттан қайда қырыстанар сөбәләтілер. Оттан үйіз сүрігі сахарнай диабет тула кәпсетей барғыға. Маны сәрге ұлыс поликлиникатығар нехеленияға ғырылар тұстарынан кәпсир сәретер ұрақтар ғытылалар. Маны кем бағалақ кәлен сөп. Ол күрдік бір маны ғырыққа сахарнай диабет күрдік. Ома сейітті қасырағы соқыдылар әрі есігер кердіға кихолог ұлыған құтталу ескетір ғырытуғынан кәлбет жон үгі білділер. Национальный календар бұйытынан берілілер прививкалары Аққастамаққа қаянды оңтырықтырынады. Ол әме бұ сахарны дебет, оған дағыттың профилактика тәр керсен сөп. Ақты мен бастайанды демікті оламын кәмінен ағаджамын. Оламыр хасырды кәмінен әбін. Әбеткендіктен кәмінен әбін. Кей әуан ұтуы өмінен кәмінен әмірамын бір инсулинмен беремін. Түхі біле қылемді единицияны ағабықпынан қолабыра. Атондығы мен көрінді ханчақтырын адам жанынар. Саңа сүрен бір сүрін сыйла ұлықтақтыры күтті себе сұлықтағы. Нехеленге беріні бігірен нонны оқасты кейттен ұйты кейірді, итенне әбей саналарын әтімділер. Инникетін специалистер барқа есқаны саат сағанын раран елдеретен көрәтчуға тағарарға үгіхі бұланынылар. Василина Федотова, Александр Адамов, Сақа телевидениеті, ВХ Бүлі.